Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وقال تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورتل القرآن ترتيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يحب أن يقرأ القرآن عضا كما أنزل. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pertama sekali marilah kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayang, dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala kita sama-sama menunaikan salat maghrib secara berjamaah sebagaimana yang ditunjukkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pilih di dalam berjuta-juta manusia, Allah Subhanahu wa taala pilih kita untuk taat perintah Allah Subhanahu wa taala dan duduk di suatu majlis yang mana Allah Subhanahu wa taala janjikan orang yang duduk di majlis ilmu ini Allah Subhanahu wa taala banyak janjikan. Anzalas sakinah, Allah SWT turunkan ketenangan, sakinah. Wa hafathumul malaikah wa dzakarakumullahu fi man 'indah. Banyak lagi lah kelebihan-kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang yang duduk di majlis ilmu. Sama ada orang yang bercakap ataupun orang yang mendengar, insyaallah sama-sama mengambil manfaatnya. Kemudian kita duduk ini untuk menerangkan atau berbicara tentang apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbu an yuqra'al Qur'an 'addan kama unzila." Allah Subhanahu wa taala menyukai hambanya yang membaca Al-Quran tartil ataupun secara tepat sebagaimana ia diturunkan. Macam mana Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya diikuti oleh para sahabat. Para sahabat juga diikuti lagi oleh para tabi'in. Kemudian diikuti lagi dengan tabi'in, kemudian para ulama-ulama, ulama-ulama qiraah, ulama-ulama iqra. Kemudian diteruskan hinggalah hari ini bersambung sanadnya sebagaimana yang diturunkan oleh baginda Nabi, sebagaimana yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mau Al-Qur'an kita baca pada hari ini sebagaimana juga yang dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Itu di dalam kesukaannya Allah Subhanahu wa taala. Yang suka, yang katakan suka ini bukannya manusia biasa. Yang katakan suka ini adalah yang menciptakan Allah, yang menciptakan manusia. Minta maaf. Yang mengatakan aku suka ini adalah Allah yang mencipta manusia. Jadi kalau orang miskin dia katakan dia suka, mungkin kita anggap oh dia ini suka macam biasa-biasa. Nah, kalau orang kaya katakan suka, oh saya suka, oh, kita hargai sedikit lah. Nah, kalau Perdana Menteri katakan suka, oh kita suka. Bertambah lagi bangga kita. Kemudian kalau raja lagi yang katakan saya suka, kita rasa oh, hebat, bangga. Tapi yang katakan suka ini bukannya raja, bukannya Perdana Menteri, bukannya manusia, tetapi yang katakan suka ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita insyaallah sama-sama ambil manfaat daripada ilmu insyaallah apa yang kita muzakarah, apa yang kita pelajari pada malam ini insyaallah. Kita akan masuk bab berkenaan tentang bagaimana cara untuk membaca lafaz ataupun huruf lam ta'rif. Lam ta'rif dan ada hukum-hukum tersendiri.
Apa yang dikatakan dengan hukum lam ta'rif ini? Nah, di dalam Al-Quran dia mengandungi alif lam. Di dalam Al-Quran ini dia ada berpecah kepada tiga bahagian. Yang pertama dia dinamakan isim ataupun namalah, apa-apa nama saja, nama benda kah, nama manusia kah, ataupun nama apa-apa saja yang dikatakan dengan nama, nah itu dikatakan isim. Kemudian yang kedua, dia terkandung termasuk di dalam fi'il ataupun perbuatan. Ada perbuatan mencuri, makan harta yang haram, nah, itu semuanya perbuatan-perbuatan. Nama mana perbuatan, dan yang ketiga yaitu huruf, dipanggil huruf. Nah, di dalam, kesana, ila, fi di dalam, kemudian ma apa, macam-macam, semua itu termasuk di dalam kalimat-kalimat ataupun kalimat-kalimat di dalam Al-Quran. Jadi di sini kita bahas berkenaan tentang isim yang ada perkataan alif lam ataupun ada huruf alif lam. Nah, kita panggil lam ta'rif, lam ta'rif. Huruf lam yang didahului oleh huruf hamzatul wasal. Kalau kita kata hamzah wasal itu hamzah yang di atasnya ada huruf seperti huruf shad. Sepertilah, tapi bukan huruf shad. Dia bentuk macam shad. Itu hamzah wasal, dipanggil hamzah wasal. Hamzah wasal, kemudian dia letak alif, kemudian baru ada tulis lam. Itu dikatakan lam ta'rif. Yang didahului oleh huruf hamzatul wasal yang ada pada kata sandang ta'rif. Kata sandang ini maksudnya isim lah. Contohnya alhamdu, itu ada alnya kan? Alhamdu, asyamsu, wadduha, ad-duha. Kemudian al-fajr, wal fajr, dalam surah al-fajr, wal fajr. Kita buang wawnya, kita ambil lam ta'rifnya, al-fajr. Nah, itu termasuk di dalam alif lam. Ya, atau dengan arti kata lain, kata sandang ta'rif alif lam terdiri dari gabungan huruf lam. Huruf lam dan hamzatul wasal, ada alif, ada lam. Biasanya ia disandang pada permulaan kata nama am. Ini saya katakan tadi ini. Biasanya dia digunakan ataupun dia berada di dalam kata nama am ataupun isim, kita panggil dalam bahasa Arab ismun. Kata nama am. Lalu menjadikannya kata nama yang khas. Kata nama am contohnya dia katakan situ kitabun, kitab. Kalau dia katakan kitabun, kata nama am, apa saja yang berbentuk dengan macam buku, kita panggil dia kitab. Al-Quran, kitab, kitabun, apa sajalah. Contohnya kita pergi satu library, nah, di dalam library itu banyak buku. Nah, itu semua kita panggil kitab. Tetapi ada yang dikhaskan dia, ada yang dikhaskan sehingga kita boleh tahu apa itu bendanya. Itu sebagaimana ta'rif, kita tahu, kita kenal. Contohnya kita pun berbentuk kitab Al-Quran, Al-Quran. Nah, kita tahu ini Al-Quran. Nah, jadi kita tahu kalau kita katakan Al-Quran, nah, kita tahulah ini Al-Quran. Nah, itu dinamakan lam ta'rif. Kalau dia ada kata tanpa alif lam, bermakna itu sudah diketahui. Kemudian apakah kata sandang ta'rif yang disandang pada kata nama am yang dimulakan dengan huruf hijaiyah bahasa Arab yang mengandungi 29, 28, yang mengatakan 29 tambah dengan lam alif, nah, 28 huruf, maka ia mempunyai dua hukum bacaan. Oke, kita nampak apa sebelum itu, apa kita nampak maksudnya hamzah yang bersambung, yang berganding dengan lam tadi. Ada alif, ada lam. Hamzah itu memang hamzah wasal. Diberi tanda bacaan baris di atas ketika memulakan bacaan dengannya dan dihafazkan, yakni ditidakkan, dihazafkan, dibuang, yakni ditidakkan bacaan baris di atasnya ketika membacanya disambung dengan huruf sebelumnya. Jadi alif lam
Kalau dia sebelumnya ada perkataan lain, maka lam hamzah wasalnya itu tidak dibaca. Contohnya kalau kita ambil ad-duha, kan, alif lam do, kemudian ha, kemudian ya, ad-duha. Tetapi kalau kita tambah di depannya waw, maka alifnya itu tidak dibaca. Jadi tidak dia dibaca al, sudah tidak dibaca al, terus dibaca wal, wat duha. Begitu juga al-fajr, alif lam jim, alif lam fa jim ro, al-fajr. Tetapi kita tambah waw di depannya, maka dia tidak dibaca sudah hamzah wasalnya, jadi wal fajr terus. Nah, itu diantara ciri-ciri hamzah wasal, yaitu yang hamzah apabila kalau dia disambung dengan kalimah sebelumnya dia tidak dibaca. Oke, alif lam ini sudah termasuk di dalam kalimah tadi, maka dia terbagi kepada dua hukum. Hukum yang pertama yaitu izhar, yaitu jelas, kita baca jelas. Apabila kata sandang ta'rif alif lam disandang pada permulaan kata nama am yang dimulakan dengan salah satu huruf qamariyah, maka huruf lam yang ada pada kata sandang ta'rif alif lam wajib diizharkan. Kita boleh panggil al-izhar ini, ataupun hukum yang pertama kita boleh panggil alif lam syams, alif lam qamariyah. Alif lam qamariyah. Sebab apa alif lam qamariyah? Kita nampak sebagian ulama mengatakan kita nampak perkataan al-qamariyah tadi. Al-qamariyah alif lam qaf mim ra ya ta marbutah. Al-qamariyah. Al-qamariyah kalau kita baca alif lamnya diizharkan, tampak. Kita baca al-qamariyah. Al-qamariyah. Kemudian yang kedua, hukum yang kedua yaitu idgham, diidghamkan. Maksudnya diidgham itu apa? Yaitu dimasukkan terus. Ataupun kita boleh panggil dengan kata nama lain alif lam syamsiyah. Nah, ulama mengatakan kenapa dipanggil alif lam syamsiyah? Kita ambil perkataan daripada asy-syamsiyah. Alif lam shin mim sin ya ta marbutah. Syamsiyah. Nah, kita tidak baca alif lamnya, terus kita idghamkan, masukkan alif lam tadi tidak dibaca, tapi kita terus masuk, kita menyebut huruf shin tadi, asy-syamsiyah. Nah, yang pertama al-qamariyah izhar, dijelaskan bacaannya, dan huruf alif lam itu kita baca al-qamariyah. Kemudian yang kedua asy-syamsiyah, diidghamkan, alif lamnya tadi tidak terbaca, maka terus diidghamkan kepada huruf shin, asy-syamsiyah. Boleh paham insyaallah ya? Nah, nanti kita nampak apa huruf-huruf yang termasuk di dalam al-qamariyah dan apa huruf-huruf yang termasuk di dalam asy-syamsiyah. Sebab apa hadirin subhanahu wa ta'ala, kadang orang banyak tersalah membaca, khususnya kepada alif lam syamsiyah. Dia tidak baca asy-syamsiyah, dia baca al-syamsiyah. Salah sebutannya. Sepatutnya kita baca wad-duha, tapi dia baca wal-duha. Salah kan? Kemudian begitu juga di dalam wasyamsi wa duhaha, dia baca wal syamsi wa duhaha. Salah lah. Gitu. Jadi kena beza antara alif lam syamsiyah ataupun alif lam qamariyah, ataupun kita katakan hukumnya izhar dan idgham. Yang pertama, hukum yang pertama izhar, dijelaskan, ataupun kita panggil dia alif lam qamariyah. Apabila kata sandang ta'rif tadi atau alif lam tadi disandangkan pada permulaan kata nama am, maksudnya kita sudah jadikan dia sebagai isim, kata nama khas. Nah, pada huruf salah satu daripada huruf qamariyah, maka huruf lam yang ada pada kata sandang ta'rif wajib diizharkan. Ia juga dinamakan izhar qamariyah, izharun qamariyun. Huruf qamariyah ada 14 semuanya. Kena ingat ya, huruf qamariyah ataupun alif lam qamariyah itu ada 14 semua huruf. Semuanya ada 14 huruf. Huruf hijaiyah ada 28, kita tolak 14. Tinggal berapa? 28 tolak 14 tinggal berapa? 15.
tinggal 15. 28 tolak 14 tinggal 14. 14 tinggal 14. Jadi 14. Huruf qamariyah ada 14, semuanya terkandung di dalam rangkai kata syair ibghi hajjaka wa khaf aqimah. Ini dia buat syair. Ibghi hajjaka wa khaf aqimah, yaitu huruf alif, kemudian huruf ba, kemudian huruf ghain, kemudian huruf ha, kemudian huruf jim, kemudian huruf kaf, kemudian huruf waw, kemudian huruf kha, kemudian huruf fa, kemudian huruf ain, kemudian huruf qaf, kemudian huruf ya, kemudian huruf mim, dan kemudian huruf ha. Yang pertama ibghi, alif, huruf alif. Kita boleh cari di dalam kalimat al-awwal. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Wal awwalu, al-awwal. Dia tidak dibaca awal, tetapi dibaca al-awwal. Alif lamnya diizharkan, kemudian hamzah yang masuk pada kata nama khas tadi dibaca al-awwal. Nampak kan? Al-awwal. Bukan ain ya, hamzah. Al-awwal. Kemudian yang kedua huruf ba. Al-bari ataupun al-bari'u. Dia tidak dibaca ab-bari'u. Kan? Kalau kita baca ab-bari'u, alif lamnya tidak ada. Tetapi kalau ada alif lam, maka dia termasuk di dalam alif lam qamariyah, maka dibaca al-bari. Apa lagi? Huruf ba. Al-baqi. Al-baqi di antaranya. Kemudian huruf ghain. Al-ghafur. Al-ghafur. Kemudian huruf ha pedas. Al-hayyul. Al-hayyul qayyum. Al-hayyul qayyum. Al-hayyu. Kemudian huruf jim. Al-jabbar. Ini kan semua nama-nama Allah nih. Al-jabbar. Kita izharkan dia. Kemudian huruf kaf. Al-kabir. Al-kabir. Semuanya alif lam tu diizharkan. Tampak, kita baca tu tampak. Nampaklah. Al-kabir. Kemudian waw. Al-wasid. Al-wahid. Al-wahidul qahhar. Al-wahid. Al-wahidus samad. Kemudian huruf kha. Al-khallaq. Al-khaliq. Khalaqa kulla syai'. Al-khallaq. Al-khaliq. Pencipta, maha pencipta. Al-khaliq. Kemudian alif huruf fa. Al-fattah. Al-fattah. Kemudian seterusnya huruf ain. Al-aziz. Al-aziz. Al-azim. Semua sama. Kemudian huruf qaf. Al-qawi, yang maha kuat. Al-qawi. Kemudian ya, al-yamin. Al-yamin. Kemudian mim. Al-mu'min. Huruf mim. Al-mu'min. Dan seterusnya yang terakhir ha. Al-huda, yang maha memberi hidayah. Al-huda. Ini semuanya 14 huruf qamariyah, termasuk di dalam baca izhar. Dinamakan, dipanggil dengan huruf alif lam ta'rif qamariyah. Boleh pahami insyaallah ya? Nanti kita sama-sama boleh cari dalam Al-Quran. Kita praktislah. Kita sama-sama cari, kita praktis. Kalau di dalam kaidah, membacanya senang saja. Setelah alif lam, kalau tidak ada sabtu yang macam W itu, kalau tidak ada sabtu, berarti itu alif lam qamariyah. Tapi kalau ada setelah alif lam ada sabtunya, itu alif lam syamsiyah. Itu kaidah kalau mau melihat lah. Tapi lebih baik kita kenal huruf-huruf yang dibaca alif lam qamariyah dan kita dibaca alif lam syamsiyah. Itu yang pertama, hukum yang pertama, alif lam izhar ataupun alif lam qamariyah. Kemudian yang kedua yaitu membaca dengan keadaan idgham ataupun kita boleh panggil dengan alif lam syamsiyah. Ini kebanyakannya banyak orang yang salah membacanya. Apabila kata sandang ta'rif alif lam dimasukkan pada permulaan kata nama am,
Contohnya kitabun tadi kita masuk al-kitab, ataupun duha kita masuk ad-duha. Maka dengan salah satu huruf syamsiyah, maka huruf lam tadi yang ada pada kata sandang alif lam, antara alif dengan lam itu tidak dibaca dan wajib diidghamkan. Maksudnya huruf lam tadi asalnya kalau kita nampak, kalau kita macam baca seperti dia dihazaf, dibuang. Itu pada perkataan, tetapi pada tulisan dia tidak dibuang, dia masih ditulis. Tetapi kalau kita baca, dia dimasukkan atau diidghamkan pada huruf setelahnya, ataupun kita panggil huruf syamsiyah. Yang ada pada kata sandang ta'rif wajib diidghamkan, dia juga dinamakan idgham syamsiyah ataupun alif lam syamsiyah. Huruf syamsiyah tadi selebih daripada huruf al-qamariyah, yaitu 14 semuanya terdapat pada permulaan kata-kata dalam syair ini. Yang tadi dia syair semuanya berbentuk hurufnya tadi indri hajjah wa qaf aqimah. Yang ini kita ambil perkataan huruf yang pertama sahaja, qif, ta, summa, fa, sil, sad, rahman, ra, tafuz, ta, dif, dod, za, huruf za, ni'am, nun, da, dal, su'a, sin, dhanni, dha, zur, zai, syarifan, shin, lil karam, lam. Nah, ada qa, sin, shad, ra, ta, dod, za, nun, dal, sin, za, zai, shin, lam. Ada 14 huruf. Dalam Al-Quran bahasa Utsmani, lam ta'rif idgham syamsiyah tidak diberi tanda sukun di atasnya, dan huruf berikutnya bertanda sabdu untuk menunjukkan hukum bacaan idgham. Nah, ini diajar macam mana kaidah kita melihat mushaf tadi. Apabila setelah alif lam itu hurufnya ada tanda sabdu, maka dia digelar sebagai idgham syamsiyah ataupun alif lam syamsiyah. Maka wajib menghilangkan keseluruhan zat ke dalam huruf syamsiyah berikutnya. Dengan arti kata lain, bahawa apabila sudah lam ta'rif diiringi huruf yang bersabdu, maka ia adalah lam ta'rif syamsiyah ataupun lam alif lam syamsiyah. Jika tidak demikian, maka ia ada alif lam qamariyah. Kalau tidak ada sabdu, maka dia dibaca al-qamariyah. Tapi kalau ada sabdu, dia dibaca asy-syamsiyah. Kita nampak apa kalimah-kalimahnya. Yang pertama huruf ta, tib, yaitu at-tayyib. At-tayyib. Kan kita tidak baca al-tayyib, kita terus masukkan, idghamkan di at-tayyib. Kalau kita baca al-tayyib, salahlah. Jadi kita baca at-tayyib. Kemudian yang kedua huruf tin. Huruf ta yaitu at-taqib. Kita tidak baca al-thaqib, kita baca al-thaqib. Nampak tak bezanya? Kalau alif lam qamariyah tadi kita baca lamnya, al-karim, al-azim, al-ghafur, al-ghafur, al-aziz. Tetapi kalau alif lam syamsiyah kita tidak baca, kan? Asy-syamsi ataupun at-tayyib, at-taqib, itu antaranya. Kita tidak baca lamnya ataupun kita idghamkan keseluruhannya pada huruf setelahnya. Kemudian seterusnya huruf shad, as-samad, Allahus samad, as-samad. Kita tidak baca al-samad, kita baca as-samad. Kemudian ra, ar-rahman, bismillahirrahmanirrahim. Kita tidak baca bismillahirrahmanirrahim. Kita baca bismillahirrahman. Kita tidak baca al-rahman, sebab kaidahnya bacaannya salah. Kita baca ar-rahman. Kemudian ta, at-tawwab, at-tawwab. Kita tidak baca al-tawwab, kita baca at-tawwab. Kita masukkan idgham terus pada huruf setelahnya. Huruf ta, ad-darra, ad-darra.
Waladhdallin. Ad-dallin kita tidak baca al-dallin, kita baca ad-dallin. Kemudian huruf dha, az-zikra. Az-zikra. Dha az-zikra tidak baca al-zikra. Al-zikra itu kebanyakannya baca al-zikra, salah. Az-zikra, az-zikri, az-zikru, az-zikra. Kemudian huruf nun, an-nur, tidak baca al-nur. Nurun ala nur, nurun, an-nur, tidak baca al-nur, kita baca an-nur. Kemudian dal, ad-dahr, ad-dahru, ad-dalil, ad-dalil, ad-dahr, ad-dahru, kita tidak baca al-dahru, ataupun kita tidak baca al-dalil, kita baca ad-dalil. Kemudian seterusnya sin, as-salam, assalamualaikum, tidak baca al-salam, al-salamualaikum, kita baca as-salam, diidghamkan seterusnya hurufnya. Kemudian dha, az-zahir, tidak baca al-zahir, kita baca az-zahir. Kemudian zai, az-zaitun, wat-tini waz-zaitun, az-zaitun, kita tidak baca al-zaitun, kita baca az-zaitun. Kemudian shin, asy-syadid, asy-syamsi, kita tidak baca asy-syadid, kita tidak baca al-syadid, kita baca asy-syadid. Kemudian lam, al-latif, Allah. Allah itu termasuk alif lam, lam lagi. Allah, al-latif, al-laifi. Itu semuanya bacaan huruf-huruf alif lam syamsiyah. Pakai perumpamaan mengidghamkan lam ta'rif. Idgham lam ta'rif dinamakan idgham syamsiyah kerana mengibaratkan huruf lam tadi pada kata sadang ta'rif sebagai bintang dan huruf syamsiyah diumpamakan sebagai matahari. Tadi sebab apa dipanggil alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah? Sebab ulama mengatakan dia ambil daripada perkataan tadi al-qamariyah, kita tidak idghamkan dia, kita tidak baca al-qamariyah, kita baca al-qamariyah. Begitu juga perkataan asy-syamsiyah. Sebab apa kita panggil alif lam syamsiyah? Diambil daripada perkataan asy-syamsiyah, sama bacaannya dengan huruf-hurufnya yang diikutinya tadi. Tidak baca al-syamsiyah, kita baca asy-syamsiyah. Kemudian ulama datangkan lagi sebab apa diibaratkan alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah. Alif lam idgham syamsiyah ini ataupun idgham syamsiyah mengibaratkan huruf lam tadi pada lam ta'rifnya sebagai bintang. Kemudian huruf syamsiyah diumpamakan sebagai matahari. Alif lam yang pertama diidghamkan dengan idgham al-qamariyah kerana mengibaratkannya sebagai bintang. Kemudian yang kedua huruf syamsiyah diumpamakan sebagai matahari. Maka hilanglah cahaya bintang lantaran wujudnya matahari. Demikianlah perpandangan mengidghamkan lam ta'rif syamsiyah. Alif lam syamsiyah tadi diibaratkan sebagai matahari. Kemudian alif lam qamariyah tadi diibaratkan sebagai bintang. Walaupun namanya qamariyah tapi diibaratkan sebagai bintang. Bintang dengan matahari, kalau matahari terbit maka bintang akan hilang. Begitu juga perkataan alif huruf-huruf syamsiyah tadi. Kalau ada matahari, ada huruf-huruf syamsiyah, maka alif lamnya tadi tidak dibaca. Terhalang. Jadi asy-syamsiyah. Gitu. Insyaallah ya. Ini sebab saja ulama mengambil sebabnya daripada alasannya daripada itu. Sebenarnya banyak lagi alasan yang lain, di antaranya itulah dari al-qamariyah asy-syamsiyah. Perkataannya al-qamariyah, perkataannya asy-syamsiyah. Kemudian ada soalan sebelum kita masuk. Sedikit berkenaan tentang bacaan huruf roh. Selain daripada alif lam yang ada di sini tidak termasuk. Kalau ada kita baca di dalam Al-Quran ilham dan sebagainya, itu tidak dibaca sebagai alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiyah. Jangan kita keliru lah, bukan tertipu, keliru. Jangan kita rasa keliru. Sebab apa? Ada juga alif lam, dan alif lamnya di dalam Al-Quran itu bukan bacaan alif lam qamariyah atau alif lam syamsiyah.
dia sebagai dhamir ataupun kata ganti nama, ataupun dia boleh juga dikatakan sebagai kata perintah. Kebanyakannya yang menggunakan huruf hamzah ini ataupun alif perintah. Wa'mur, waw, alif, mim, ra. Wa'mur. Walaupun kita nampaknya di situ ada hamzahnya, tapi dia bukan sebagai alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiyah. Banyak lagi lah. Insyaallah kita masuk sedikit berkenaan tentang bacaan hukum ra. Tadi lam, sekarang huruf ra. Sebelum memulakan penerangan mengenai keadaan dan hukum bacaan huruf ra, terlebih dahulu menyebut dua kaidah umum yang memberi panduan pada bahagian ini. Yang pertama yaitu bersifat isti'la. Semua huruf bersifat isti'la, juga bersifat tafkhim. Khasnya huruf yang bersifat itba, sifat tafkhimnya lebih kuat. Di sini dijelaskan semua huruf itu bersifat isti'la. Bersifat isti'la. Di sini ada dijelaskan apa dikatakan, apa yang dipanggil ataupun apakah yang dinamakan dengan hukum sifat isti'la nih. Sifat isti'la nih merujuk kepada tingginya ataupun meninggi. Semua bacaan ataupun huruf 28 huruf hijaiyah itu semua bacaannya dalam keadaan meninggi. Kemudian kalau di dalam istilah tajwid di sini dia terangkan, yaitu sebahagian besar dari pangkal lidah terangkat ke langit-langit, seperti huruf kha, so. Ini berkenaan tentang sifat ataupun kita panggil gabungan antara sifat dengan makhraj huruf. Kita sebut kha, so. Kan lidah kita bergerak apabila kita menyebutnya. Okay. Kemudian semua huruf bersifat istifal, juga bersifat tarkib. Lam, ra. Kalau kita sebut ra, dia isti'la, berkenaan tentang lidah juga. Kan? Jadi pada huruf ra membolehkan atau memperolehi beberapa keadaan berlainan, seperti ketika berhenti bacaan padanya atau menyambung bacaannya dengan huruf berikutnya. Lebih-lebih lagi ini huruf kita baca sama ada dia berbaris ataupun dia mati. Apa nih? Berbaris ataupun sukunah mati. Menurut bacaan riwayat Hafs, ini mazhab bacaan kita, Al-Hafs An-Asim. Ini sanad yang kita ambil bacaan, dan yang antara terbanyak menggunakan bacaan Hafs An-Asim ini. Di seluruh dunia ini yang paling banyak mengambil bacaannya daripada ulama Hafs An-Asim. Kalau boleh kita panggil mazhab untuk bacaan Al-Quran kita. Bukan, jangan pikir mazhab ini fiqh saja, Syafi'i, Hambali, Maliki ya. Itu mazhab fiqh. Kalau kita belajar agama ataupun kita belajar dalam bahasa Arab, kita akan jumpa mazhab-mazhab yang berlainan bidang. Contohnya kalau dalam fiqh dia ada mazhab Hambali, Maliki, Hanafi, Syafi'i. Kemudian kalau di dalam nahwu ataupun tata bahasa Arab, dia ada diambil daripada Sibawayhi ataupun ulama-ulama yang lain. Banyak dia punya mazhab. Kalau di dalam bacaan Al-Quran, dia ada Hafs An-Asim. Kalau kita panggil di dalam panggilannya, kita boleh sebut sab'ah qiraah ataupun asyara qiraah, 10 ulama bacaan, 10 ulama ataupun 7 ulama bacaannya. Jadi jangan keliru. Di sini kita ambil bacaan riwayat Hafs An-Asim yang terdapat di dalam Al-Quran resam Utsmani, terbahagi kepada 3 bahagian hukum. Yang pertama tafkhim. Tafkhim yakni tebal, bacaan ra yang tebal. Macam mana bacaan ra yang tebal? Yaitu ketika ra berbaris di atas ataupun di hadapan. Ra berbaris atas ataupun ra berbaris depan. Nah, contohnya kalimahnya nasra, nasron.
yang suruna, birusuli, birusuli, darajatun. Kita tidak baca darajatun. Kita tidak baca nasran. Salah kan? Nasran. Ramadan. Ra bukan ro. Sepatutnya Ramadan. Jadi Ramadan. Salah lah. Nah. Bacaan rohnya tebal. Bacaan rohnya tebal. Rabbuka tidak dibaca Rabbaka. Al-Ghafur tidak baca Al-Ghafar. Nah. Al-Ghafar. Al-Ghafur. Kemudian ketika roh di akhir kalimah karena berhenti mendatang ia dibaca sukun atau ia berada di tengah kalimah bertanda sukun, maka terdapat huruf daripada asal kalimah yang berbaris di atas ataupun di hadapan. Yang pertama tadi ketika dia berbaris di atas, kemudian ketika berbaris di depan. Kemudian bila lagi kita baca roh ini berbaris tebal ketika dia mati dan sebelumnya huruf sebelumnya berbaris atas ataupun sebelumnya berbaris depan. Rohnya mati, rohnya sukun, tetapi sebelum hurufnya itu berbaris atas ataupun sebelum hurufnya itu berbaris depan. Contoh arjulun, rohnya mati kan, ar. Sebelumnya huruf alif ataupun hamzah berbaris atas, arjulun. Kalau kita tidak tebalkan dia maka hilanglah sifatnya arjulun. Kita tidak baca tebal sebab hilang sifatnya. Kita ingat tadi dua pembahagian di atas tadi itu. Sebabkan dia di isti'la, kemudian yang kedua dia bersifat tarkib. Sebab itu secara sebutan itu ada kaitan dengan sifat-sifatnya. Kalau kita tidak betul menyebut cara bacaannya maka hilang daripada sifat-sifatnya. Arjulun tatoyyarna, tatoyyarna. Ro sebelumnya huruf ya berbaris atas, tatoyyar, tatoyyarna. Kita tidak baca tatoyyarna, yar, bukan yaum. Nah, bacaannya yaum, sebenarnya yaum. Tatoyyarna, kita tidak boleh baca tatoyyarna. Sifatnya hilang. Kemudian furqanan, kita baca furqan, bukan furqan. Furqan, rohnya dibaca tebal. Begitu juga fangsurna, unsurna, fangsurna. Sodnya roh sebelumnya berbaris sod, berbaris atas. Kemudian huruf Al-Quran. Al-Quran sebelumnya huruf roh itu sebelumnya huruf qaf berbaris depan. Al-Quran tidak dibaca Al-Quran, rohnya dibaca tipis. Nah, gitu. Kemudian keadaan yang ketiga yaitu ketika roh bertanda sukun, sebelumnya terdapat huruf asal pada kalimah yang berbaris di bawah dan selepasnya terdapat huruf isti'la berbaris di atas atau hadapan dalam satu kalimah. Terdapat 5 kalimah seperti ini di dalam Al-Quran. Ini khusus ataupun khas. Hanya 5 sahaja di dalam setiap 30 juzuk Al-Quran itu hanya 5 kalimah ini sahaja yang huruf roh mati sebelumnya berbaris bawah. Huruf roh mati sebelumnya berbaris bawah. Kalau selain daripada itu, selain daripada 5 kalimah ini, kalau roh mati sebelumnya berbaris bawah, dia dibaca tipis. Fakabbir, contoh, fakabbir wasiyataka fatahhir, rohnya dibaca tipis. Tetapi 5 kalimah ini khusus ataupun khas dibaca tebal, mesti dibaca tebal. Yang pertama kirtos, kirtosin. Kemudian firqon, irsad, mirsad, labil mirsad. Ini bacaan kalimah-kalimah yang ada di dalam Al-Quran yang mana kalimah ini khas dibaca tebal, walaupun sebelum huruf roh itu dibaca, huruf roh sebelumnya itu berbaris bawah dan dibaca dengan tebal.
Kemudian seterusnya yaitu yang ketiga, yang keempat, huruf ro bertanda sukun. Sebelumnya terdapat huruf berbaris di bawah yang mendatang. Lama dirtado, amir tabu. Ini antara bacaan yang tebal. Kemudian ketika ro di akhir kalimah, karena berhenti mendatang ia dibaca sukun yang diselangi oleh huruf bertanda sukun atau mad. Min ajo wal fajr bil kufur al umur ilan nur minan nar min ansor. Kita baca dengan tebal. Nanti insyaallah akan datang kita akan baca ataupun kita belajar bacaan ro dengan nipis. Kita nanti insyaallah kita datangkan perbezaannya, yang mana ini mungkin sekadar saja, tak cukup masa insyaallah. Jadi itu aku lupa lihat, astaghfirullahaladzim li wa lakum. Kemudian apa yang kita pelajari pada Allah Subhanahu wa taala berikan kita manfaat untuk kita amal dan sampaikan kepada saudara kita yang lain. Insyaallah apa yang kita pelajari malam ini, mungkin balik rumah kita mulai belek-belek, kita cari alif lam tadi, alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah dulu. Insyaallah nanti lain hari kita akan terangkan lagi lebih mendalam berkenaan tentang huruf ro mati ataupun ro dibaca tebal ataupun ro dibaca dengan tipis. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana faruddahu ilaina innaka ilaik. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa shadiqan wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban wa wasi'an mubarakan wa lisanan tajruka ma khashi'an min fi shifa'an kulli da'. Allahumma zidna ilma wa rizqna minka fahma. Allahumma ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.